don't forget to click on the subscribe button, like and share our videos. Thank you. What up, what up, people? How una dey now? I hope say una dey do fine. Anyhow, no lele, no time to waste. Wetin we gather here to talk about today now? Baby mamas palava. Na the new matter in town be that. Na wetin dey reign everywhere. As you see us as we gather here so, na wetin we wan discuss about be that. So watch out for baby mama palava. Oya, Anita Pat. How far? How many baby you don produce this year? That's na wetin dey reign now na. Baby don cost now. Be like say na blanket remain. As for me though, I no dey do that baby mama thing. I just dey see am say na things wey dey go around. Like, I hear one sef say Wizkid baby mama wan carry am go court, blah blah blah, something like that. But the truth wey dey there be say me, I dey see am say some babes dey use am as business, you know. Instead of them to dey house to dey do Snapchat like that, make time just dey pass. So they use am as another way of making money. And secondly, I no too blame them too. After all, they say Nigerian youth are lazy, so we are very constructive. We need to look for, you know, way wey we take make money. And I no too blame the girls too, because you as a man, you can't just go on the streets, go dey feed people with spermatozoa, make dem dey born children for you. Say because you have that money or because you are some kind of a big dude, like some of our Nigerian celebrities wey be say they get like three to four children outside. What are they telling the youth, the ones wey dey come behind them? They dey tell them say make dem continue that bad habit, or and they no dey see am say na bad thing o. They just see it like they are living their life. Like, these bitches want to get down with them, let them just give it. After all, they have the money. After all, they do this. You don't understand wetin I dey try to talk. Okay. So what if that pikin wey you come born come be girl? The girl now come be bitch for another guy for another country, come born from, you go like am? So it's not really advising. All right, all right, all right. IJ, wetin you fit talk put inside baby mama palava? The people wey I don realize say this baby mama thing dey affect well well na mostly celebrities. Example, Drake fuck one stripper. They had a lovely time, and then all of a sudden the girl come dey talk say she don carry belle, him come dey ginger say no be him get am. Now, no be say he no want pikin o, because if God know say, if say na Rihanna or na Serena bin carry that belle when he bin date at that time, him for say yes, say na him get am. Say na him get the pikin. Na him go dey even fight on top. After all, even Kylie Jenner carry belle for Travis while she dey date am. Na him, her ex, wetin be name? Tyga. Tyga. Tyga come dey talk say na him get am. Na him get the pikin, because Tyga na almost a billionaire now. You know, my point na say these women wey dey carry belle for these men, as much as say they dey use am as business, most of them as business, I no even really blame them, because men, they need to use their head, abeg. Use your head. Like say 2Face get a lot of children now. Many. Even if he get 20 children, he get girls wey still dey there wey go dey tell you say dem wan carry belle for 2Face. So now people dey wey dey out to get you, wey they go just come say dem like you, make una fuck. You know, you go come carry your head, go enter there, you no go carry condom. Or you no go check whether maybe the girl tear the condom before una start. I don't know, a lot of things. And na you go put am by yourself now, so you go know. Anybody wey plan this thing, anybody wey plan am go make sure say the person succeed. Because sometimes the men dey dey careful, but sometimes the women dem go go round, go make sure say dem tear the condom before the man wear the condom. So you need to dey careful. Me, I no dey pity the men at all, because if you're a responsible man, if you dey very responsible, you go know say you go, when the girl come, you go plan am, plan am. You no be small pikin again now. There are actions, they have reactions. You know, you have to be responsible for what you've done. And most of the time, sef, for Nigeria, sef, all this thing no dey work. You carry who go court? Who even send you? Na for abroad, that woman drag Drake reach court before he come gree, come go do paternity test, come find out the pikin na him own, come dey pay child support. If na for Nigeria, na your mouth na him go kill you. Or you just go online now, how Wizkid baby mama dey disgrace himself online. Every day go dey drag Wizkid if Wizkid do one small thing. Even Davido sef, before him and the baby mama quarrel, they quarrel up and down. Two baby mamas. But now he head don calm down. He don realize now say quarreling with your baby mama is not the right way to go, because you don already get the pikin. You have to find a common ground and put the child's interest before both of you. Una two need to come together and make sure say una work things out. Now, wetin me I just wan put talk inside this matter because I no understand. E be like say when it comes to say sex, men dey reason with their dick. Dem no dey reason again with their brain. How do you know that? Dem no dey reason at all. And two, shey some of the ladies, abeg, I wan ask una girls, mostly una wey dey like celebrity up and down. Na the new business. Say una dey go dustbin go dey carry the condom. I mean, if dem don put the sperm inside, una dey go retrieve am back now. Yes, e be like some girls dey carry injection inside bag. After dem feel, if guys don throw the condom, think say dem don forget am. Dem go inject the condom inside, take inject themselves. I no understand wetin dey happen. But this thing don dey rampant now. Wey be say girls now, in fact, girls now no wan get belle now for their boyfriend again now. Dem go get boyfriend o, but dem wan get belle for celebrities. Wait, ma tell you, you get one story wey I remember sometime when Banky W dey about to marry. That time he don do him trad. So he come get one invitation wey he go on stage. The girl just, if you see the way the girl dress, you go know say this one na ready to market. He just jump enter, "Banky, I like you." Hey, na so she carry her body go. Na Banky tell am say, "Please, my wife at home will not like this." Na say, "Ole, you never marry finish o." But you know that respect, you already get that on at your wife at, you know, the interest. Say, "I no wan do this kind rubbish because of based on my All na coded, all na coded level. Because at the same time, some of these men now, but you no wan make that dent. If men don dey look am say that dent, we no want that dent. Say, "Ah, this man don born like this outside." No, some of those men no dey plan say dem wan give any girl belle. Some of them. Wizkid particularly talk am for news say he's ready to give in. No, most of them as much as they want. Dem no plan am. Dem just dey reckless. Dem want just to have fun. Then in process of having that fun, dem come dey reckless. Exactly. Like Chris Brown has a daughter. That him daughter na from threesome. When he dey that Karekuche girl. Dem go do threesome with one girl, dem no use condom. Na him the other person wey dem call, no be him babe o, the other person come go carry belle. Like that, him don get pikin. So, you know, if you dey reckless like that, there's always wetin you dey expect. And these days, and I beg, make dem no vex o. Make una no vex wey dey outside. E be like say these days now, everybody just, in fact, I no sure say condom dey sell these days again. Because last time wey I go one event, in fact, dem dey share condom. Dem even give you say take as much as you want. No be Two Face that dey condom advert. People dey fear condom these days because the way wey girls dey take, in fact, na girls dey tell you, "Condom does me somehow." What somehow? No, and the funny part is say na when e come to celebrity, condom dey do somehow for girls body. Because if dem wan go outside, dem go sleep with ordinary guys or sleep with maybe their boyfriend or so. They say no, no condom, no nothing, no. But when it comes to celebrity, but dem no dey mind. You no think say as dem dey wey dey follow women up, guys up and down, say dem wan born for guys. You no notice say guys too dey wey be say dem wan make a celebrity woman, lady, born for them. And now dem dey too now. E dey happen too. As in, dem dey hustle am very bad. Because we, our ladies, we no dey fall for those kind of things. Shey you get? It's earlier men start looking at it that you are married or you are not married. You should. Women no dey fall for am. Wait, it's not. It's unlike the male. So is there no, like, we women, we dey more responsible. How these men dey carry catch these women mostly na to promise them marriage. Most women, if you promise them say you wan marry them, dem go Dem go give in. Like now, if you dey date girl now, normal, you dey date a guy and you carry belle for the guy, you know say una no get any future plan. You no go even dey think say you wan keep the pikin. But if you and the guy don talk about the future, you know say how una two go marry. You go say, "Ah, no problem." Now you need to check am. Even some Nigerian men, they need to make sure say if you carry belle before they even go pay your bride price. Yes, yes. Dem give you belle first. Okay. So they take catch them. When we look at like this, a Nigerian celeb, a guy, Nigerian celeb guy, you come promise a babe say you go marry am, make e get belle for you. The babe get belle. Na woman, abi? Na so Flavour take catch that fine girl. What if na woman now? You as a guy, you can't get money. You can't tell the Nigerian celeb wey be woman say make she get belle for you. You go marry her. You see say she go gree? She no go gree. That is because we ladies are more principled than guys. Guys are very loose. They are, when they loose, wey be say once this thing don stand, then they look am say na mad person dey their corner. Dem go shook. So they need to caution their self. I don't know whether being loose na the term. The thing na say they need to think of. They no dey think at all. They need to think of say yes, go come back, come hunt them. They need to think like that. Like a woman now, if you carry belle now, born the pikin, the man fit just decide say he wan go find himself. The man go leave you and the pikin, abandon you. In fact, even some husbands dey do am. You get one guy wey tell me how him father abandon him mother. He get like three children with the woman. One day, the man just wake up, comot, he no come back. After like 3 years, the woman dey there, say the woman come dey sell pure water to survive, you know. The man come come back, the woman still accept am. Men dey get that luxury. Say dem fit just wake up one day, do anyhow. That's why they say their man. You go dey with the, you go dey with the kids. You go dey with the pikin, dey with the pikin there. Anything, if una get one small thing, una go dey share am. But I think na say na Nigerian men wey dey mostly dey reckless like this. Very, very reckless. Men abroad, if you think about child support, if you think say dem go drag you go court, you pay child support, you no get choice than to dey friendly. You go think twice before you even do anything. In fact, you go dey protect your sperm as if na gold. Na gold. You go say, "No, I don't want to do it o, please." Anyways, na the matter wey don dey everywhere be that, na baby mama. E be like say na the new business in town wey ladies dey do now, because ladies dey willingly, in fact, willingly. Wait, wait, wait. You, Audrey, who you wan be? Wait, baby, who you think say you go? We go come to that one first. We go come to that. Na wetin dey reign now? Every woman now wan born for celebrity. And that, I no know, na the new catch now. Because na the new system, the way wey Nigerian system don dey work. Dem don see say these days now, if you ask one girl now, "What do you do for a living?" "Ah, what do you mean?" I'm a baby mama. I'm a baby mama supplier. I'm so two-faced, and the thing dey always haunt them o. When dem wan introduce them, even if you don achieve anything for your life, dem go refer to you as Wizkid baby mama. Baby mama. Wizkid baby mama. Davido's baby mama. That fine girl, oh, that very fine girl wey win Miss Nigeria, wey face go deceive. Now she be face baby mama. No, na face, no, no. No be face be name o. Wetin be name? That Igbo boy wey dey roll im waist. Na Flavour. Flavour. Flavour baby mama. Kpokpo baby mama. Flavour baby mama. Okay, wait, make I ask una now, abeg. Which celebrity you sef wan born for now? Because na wetin dey reign now. Or who dey beg me say make I born for am? Oga dey. Because no, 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 I'm the boss. Which celebrity you wan? No. Forget who dey beg you. No, this is Anita Pat, boss lady. I don't really see any celebrity. Wey you wan born for? Read my lips outside there. I don't see any celebrity wey I go stoop so low say, "You no go marry me." Go say I wan. Who the fuck are you? Okay. Please, F out. Alright. IJ, abeg, who you wan born for? E get this guy. I don forget him name. I no know who him be outside the movie o. Na for the film I like am, for Matrix. His name is Morpheus. You're tripping. I wan give am pikin. Free of charge. I wan born for am. Anyway, you're watching, Morpheus. I wan make him be my baby daddy. Because him be like person wey when him go raise my pikin to be a very, very solid man. Morpheus. Morpheus. Anyway. Anyway, you're watching. The person wey I feel say I fit born for, wey be say I go like born for, na Michael Scofield for Prison Break. But e be like say I don get new information say he is somebody else. Yes. Make we leave that for another day. Even if he be somebody else. Yes. If he use his sperm. Yes. He should just give me. Don't worry. Free of charge. Just give me. Let me African woman. Una understand? Anyways, all una baby mamas wey dey give una baby daddy palava there, dem no send una. No, no, no. Shout out to the baby mamas. Shout out, baby. At the same time, e no mean. The only thing wey you fit make, wey you fit do, wey go make peace reign, na to follow your baby daddy talk. Yeah. E no get pass that one. Because all this internet trolling wey you dey call out, you dey call, all those people wey dey help you dey flash am, dey do, all those ones no mean say money go still come out from im pocket. Also, because men, the root of the matter na say make dem control their sperm. Because one, our Nigerian government no go answer. Nobody get your time because na you open yansh. Nobody force you. Yeah. At the same time, that one na to the women wey dey out there, because all these ones wey you dey do, e go still backfire at you, because if your children grow tomorrow, they see say you dey embarrass all those rubbish, e no make sense, e go come back at you. Yeah. For the men wey dey out there, control your sperm. Hold your sperm. Control your sperm. Hold am. If possible, if una don use the CD film, because some girls dey go pick, pour am, swallow am, pour am, make sure say you flush am, use water, clean the inside, wash am, wash am. No, the guy fit go wait for latrine pick am. You no understand? No, you know, that's why I say, that's why I say open am. Wait, you know say open am na balloon. Open am, pour water inside, rinse am, rinse am, rinse am, swallow am, throw am, rinse am again, rinse am like two times, throw am. No way, everybody go win at the same time. So abeg, na our own talk be that. We don talk wetin we fit talk. We no dey talk pass that one wey we don talk so. Make una no forget to follow us on our social media page, on our Instagram, Jane and Janet Show. And again, make una no forget to subscribe to our YouTube channel. Also, comment and like our videos. Thank you.